lettre à mes amis perdus de René Guécadou. Vous étiez là, je vous tenais, comme un miroir entre mes mains. La vague et le soleil de juin entendent votre visage. Chaque jour, je vous ai écrit, je vous ai porté mes pages, par des ramiers, par des enfants. Mais aucun d'eux n'est revenu. Je continue à vous écrire. Tout le mois d'août s'est bien passé, malgré les obus et les roses. Et j'ai traduit diverses choses en langue bleue que vous savez. Maintenant, j'ai peur de l'automne et des soirées diverses sans vous. Viendrez-vous pas au rendez-vous que cet ami perdu vous donne en son pays du temps de lui? Venez donc, car je vous appelle avec tous les mots d'autrefois. Sous mon épaule, il fait bien froid et j'ai des trous noirs dans les ailes pour être de la vie entière. Les couleurs du temps de Guy Béard. La mer est en bleu entre deux rochers bruns. Je l'aurais aimé en orange ou même en arc-en-ciel comme les embruns étranges. Je voudrais changer les couleurs du temps, changer les couleurs du monde. Le soleil, le vent, la rouge des vents. Le sang se tournera ma ronde et l'eau d'une larme et tout l'océan qui gronde. J'ai brossé les rues et les bancs, paré les villes de rubans. Pas la tour Eiffel, Rochelle, marier le métro à la mer. Le ciel de fer entre deux cheminées, je l'aurai mes violines, ou même mon arc-en-ciel, comme les fumées de Chine. Je voudrais changer les couleurs du temps, changer les couleurs du monde. Le soleil, le vent, la rouge des vents, le sang se tournera ma honte, et l'eau d'une larme, et tout l'océan qui gronde. Je suis de toutes les couleurs, et surtout de celles qui pleurent. La couleur que je porte, c'est surtout celle qu'on voit effacer. Et tes cheveux noirs, étouffés par la nuit, je les voudrais multicolores, comme un arc-en-ciel qui enflamme la pluie d'aurore. Je voudrais changer les couleurs du temps, changer les couleurs du monde. Les mots que j'entends seront éclatants, et nos dents seront une ronde. Une ronde, brune, rouge, et sa fond est blonde. Parole et musique. Mon cœur qui bat, elle, les complots.